Nakaawi doon dito ya probinsya tayo La Union dagiti upat a pamilya a benepisyaryo iti balik probinsya bagong pag-asa program iti gobyerno. Iti na isayang kat a welcome program para kadakwada nakaawat dagito iti sabasabali at tulong kas food packs may sakaban a bigas ken seedlings a mabalin dagito nga usaran tapno a mga barwan iti panagbiag. Tartarigagayan iti sa uwa programa suportaran dagiti pamilya informal settlers kana dagiti mangmangged nga naapektaran iti COVID-19 nga adda iti tarigagay ang makasubli ka dagiti bukod da probinsya para iti permanente relokasyon ken trabaho. Tarigagay pa iti balik probinsya bagong pag-asa program ang makaito iti sabasabali pa serbisyong panlipunan ken oportunidad tapno mapaganaygay pa iti ekonomiya ang apektaran iti pandemya. Dagiti imunan a benepisyaryo ket manipod pa iti ili iti Aringay, Nagilian, Sudipan ken syudad iti San Fernando. Kabayatan na, dua pamilya iti napagasatan ang maikan iti housing unit ijaya San Benito Plains, San Benito Aringay, La Union. Damag lokalidad para iti Bombo Reports Afternoon Edition. Nangidanon iti Damag Bombo Kendall Zena Rosa para sa pambansang radyo ng Pilipinas at consistent number 1 sa La Union, Basta Radyo. Bombo!